Quatrième niveau, kiwango cha nne, l'honneur et la réputation. Heshima na sifa nzuri. Ça dépend de chacun. Bon, inatokana na mtu na mwingine. Il y a quelqu'un, kuko mtu, vous l'aimez, ukimpenda, ne détruisez pas sa réputation. Usichafue jina lake. Vous l'aimez, kama wampenda, vivez de sorte qu'il n'ait pas honte de dire que tu es son époux, son épouse. Fanya wezekanavyo asisikie haya kusikia kwamba wewe ni bwana yake au yeye ni bibi yako. Dans l'amour, katika upendo, pour cette catégorie, kwa mtindo huo, c'est la réputation. Ni sifa nzuri. Uko na problème na bwana yako. Unaenda uko na msema mapenzi naisha. Si elle écoute que on a parlé mal d'elle, l'amour prend fin. Ces hommes qui partent critiquer leur femme dehors. Aba wanaume wenyewe wanaendaka sema kuteta bibi yao. Ces femmes qui partent critiquer leurs époux dehors. Na wanawake wanaoenda teta waume zao nje. Dès qu'il la prend, atakapopata habari. Conclusion. Conclusion. Yeye atatwala. Hanipendi. Il ne m'aime pas. Il est créé de sorte que aliumbwa mahali kwamba ne me donne rien. Hata usimupe kitu. Ne me dites rien. Na usimwambie kitu. Ma réputation. Lakini heshima yake. Tu veux faire des choses? Unataka fanya jambo? Pose-toi des questions. Anza jiuliza. Qu'est-ce que mon époux dira s'il apprend que c'est moi qui ai fait ça? Bibi yao, bwanangu atasema nini akipata habari ya kwamba ni mimi nimefanya hivi? Ecclesiastes 7 dit une bonne réputation vaut mieux que le bon parfum. Mhubiri anasema kwamba sifa nzuri ni bora kuliko manukato. Donc il y a des gens, kwamba kuna watu, si vous l'aimez, allez vivre une vie qui ne fera pas qu'il n'ait pas honte de vous. Ishi kwenye unapita kwamba akipata habari hata sikia haya. Uko bwana. Tuweze Marie. Una acha ulevi kama bibi yako ni wa ile kategori. Netanivre pas si tu sais que ta femme est de cette catégorie. Hakuna bibi mwenye anapenda kama mwambie aseme bwana yako tunamwacha mumfereji quelque part. Aucune femme n'aimera écouter que son mari est ivre. Dans le caniveau. Hakuna bwana mwenye anapenda kusikia aseme kwenye iko bibi yako iko nagombana mkartier. Automatiquement mapenzi naisha. Et l'amour disparaît. Parce que atakuwa nasema, parce qu'il dira, niko na haya ya kupita mbatu, parce que kila mtu kuna sema, sema njoo bwana yake na ule mwanamke huyo. J'ai honte de passer dans le quartier parce que chaque personne dira que voilà l'épouse de cet ivrogne. Bwana yake na ule bibi mwenye anagombanaka. Bibi yake na ule bwana mwenye anaimbaka manguruwe banazimshungia mshingo makichwa. Voilà la femme de cet homme là voleur de port du quartier. Vous l'aimez? Ukimpenda? Vous vivez une vie digne. Unaishi maisha safi. Ne lui donnez rien. Usimupe lolote. Ne lui dites rien. Na usimwambie ne soyez même pas avec lui ou elle. Na usiwe hata na muda kuongea naye. La réputation selema. Bali sifa nzuri ya jina lake. Est-ce que tu es de cette catégorie? Je, wewe ni wa mtindo ule? Si oui, ok. Kama ndio, weka vema. Si non, ok. Kama apana, weka apana. Comment toi tu vas porter un soulier comme ça? Namna gani utajinunulia kiato kama hiki? Et puis ta femme qui lui fait porter. Kisha unanunulia mke wako mapapa ya kuzeheka. Kamba mbili. Est-ce que tu lui fais honneur? Je, unamheshimisha kweli? Toi quand tu passes, wewe unapopita, c'est ça. Ni ile. Ni kase elle, wakati ni mke wako, c'est ça. Ni hii. Tu l'aimes? Je, wampenda? Hallelujah. Amen.